小島宇多津間を走る JR 瀬戸大橋線では強風のため運転を見合わせています。また予讃線でも列車に影響が出ています。In June, your Seto Hayashi line running between Kayama Utah Zoo because of high winds. We have suspended the operation. In addition, even in Yosen line effect, the train has come out. 고지마 사이를 달리는 JR에서는 강풍 때문에 운전을 삼가고 있습니다. 또한 예찬도 열차에 영향을 미치고 있습니다. 在小岛与多金町之间 JR 濑户大桥线运行，因为大风，我们已暂停运作。另外，即使在雨暂线，影响列车已经出来了。